Mɛn bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ jɛn ɛmɛ lɛ rɔɔdɛ mɛni. Ɛ thurbiɛn ti kɛn ɛ kɔn tin ti cop Bor ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ti nɛn yɛn kɛ tin ɛn gua̱a̱th ɛmɛni. Cikɛ cop Bor ce̱t mɛ ca ŋäcɛ kɛn dec ni SSPDF tin kɔn ɛn jiɛn rɛy wec kä Juba tin wee rɛy wec Bor, kɛ ɣöö bi kɛn dec ni SPLA-IO bi kɛn kɛ ɣöö yuan mac. Kɛ jɔw ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ jiök ɛn ɛ diaal ɛn ɣöö nɛnɛ ti la ji̱ SPLA-IO ɛn ɣöö dee wi̱cdun dɛr ti cuŋä. Thurbiɛl cop kɛ 15 ala 15 Land Cruiser cikɛ wee ɛn wi̱nɛ mi kɛ ji̱ National Security Service, ti jäl bä kɛ thurbiɛl kiɛn, kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti ŋuan ti ten wɛn ɛmɔ. Kua ji̱ SPLA-IO kua lɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ wi̱cdun a ti cuŋä kɛ ɣöö ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö mɛ lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ riɛk ko̱r jaathin rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi ca deployment ca jɛ tuk ɛ dec ni SSPDF, ce̱tkɛ mi nɛn yɛn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Thur in ti ka̱n kɛ wɛr thiaŋ kɛ ɣöö ce̱tkɛ mi naan cia ŋäc ɛn ɣöö thurbiɛl ci cop already. Ɛn ɣöö go̱o̱r jɛn ɣöö ɛn raan bɛ tekɛ ŋäc kä mi naan lɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö dee kɔn diaal tekɛ ŋäc. Go̱o̱r jɛn ɣöö ji̱n bi channel bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn kä go̱o̱r jɛ bä ɛn ɣöö ji̱n bä bi subscribe kä bi tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn bikɛ cua mal a liŋ kɛ pɛth. Right now mɛn thi̱n ɛ jɛn ɣöö ci thurbiɛl cikɛ cop dhɔr cɔal kɛ mɔ Bor, kä bia ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn thurbiɛl tin kɔn ɛ ci cop. Kɛ jɔwdan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ wa nɛy ti kɔn in cɔal kɛ National Security Service jäl kɛn kɛ thurbiɛl cop jɛn 27, 27 Land Cruisers, Tiger Division jäl kɛn kɛ thurbiɛl da̱ŋ bäŋuan ala nine vehicles, SSPDF la dec ni Sudan People Defense Force jäl kɛn kɛ thurbiɛl da̱ŋ dhieec ala air defense vehicle, kɛn additional smaller unit redeployed from various division kɛ jɔwdan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ information dan ca nööŋ jiök kɛ nɛy diaal ɛn kɔn ti la ji̱ SPLA-IO ɛn ɣöö wi̱cdun a ti cuŋkä kɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r mi lɛ rɔɔdɛ kiɛ mi bi tuɔɔk. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe gua̱a̱th ɛmɔ kä bi notification bell bi jɛ tuany. Kɔm ti ɛ lɛr mi ci bɛ rɛy kɛ pɛth bi cua mal a cupä kä ji̱. Bɛ la update tin kɔn ɛ la̱t kɛ rɔ̱diɛn ti lor rɔ̱diɛn kɛ ɣöö dee liŋ, tin ɛ la very brief, kä latkɛ kä front kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Cu yɛ pär ɣöö ji̱n ɣöö bi subscribe. Bia te mal.